Scouts. Tengo el placer de darles la bienvenida a todos ustedes. A ti, sí, a ti. Qué bueno que estás aquí. Estamos todos reunidos en este hermoso lugar, o mejor aún, todos en mi cumpleaños. Como siempre, recordando la hermandad Scout, que es como en aquellas aventuras con mis hermanos que siempre disfrutamos y nos divertimos mucho.